Hello friends, I am Durvan. Let's learn English with me. Today we will learn sounds of birds and animals. कुत्रा भुंकतो, A dog barks. कोंबडा आरवतो, A cock crows. कोंबडी पकपक करते, A hen clucks. मांजर म्याव म्याव करते, A cat mews. शेळी बेबे करते, A goat bleats. बेडूक डराव डराव करतो, A frog croaks. घुबड घुघू करतो, A owl hoots. घोडा खिंकाळतो, A horse neighs. डुक्कर डुरकतो, A pig grunts. हत्ती चित्कारतो, An elephant trumpets. बदक क्वॅक क्वॅक करते, A duck quacks. सिंह गर्जना करतो, A lion roars. चिमणी चिवचिव करते, A sparrow chirps. मधमाशी गुंजारव करते, A bee hums. गाय हंबरते, A cow moos. साप फुत्कारतो, A snake hisses. माकड भुबुक्कार करते, A monkey chatters. मेंढी बेबे करते. A sheep bleats. Thank you.